Petunie ogrodowe należą do najpopularniejszych roślin ozdobnych uprawionych w wielu krajach. Jest to mieszaniec powstały ze skrzyżowania dwóch różnych gatunków petunii. Petunie pochodzą z Ameryki Południowej, dlatego też są to rośliny jednoroczne, m.in. w Polsce, gdyż nie są odporne na mróz. Petunie zaliczają swoją popularność obfitym i długotrwałym kwitnieniem, który trwa aż do przymrozków. Nasiona petunii wysiewamy pod koniec stycznia do doniczki wypełnionej ziemią uniwersalną do kwiatów, nie przykrywając ich, a jedynie przyciskając do ziemi i zakrywając tun workiem foliowym, aby utrzymywać wilgotność. Potem później siewki plikuje się osobno do doniczek. Warto wysiewać nasiona zebrane ze swoich roślin, ponieważ hodowane w ten sposób rośliny stają się odporniejsze na choroby i można uzyskać ciekawe odcienie kwiatów, ponieważ rośliny nie powtarzają cech. Należy pamiętać, aby zahartować rozsadę, wynosząc je w słoneczne dni na zewnątrz lub do tunelu foliowego czy szklarni. Oczywiście takiej szklarni czy tunel musi być nieogrzewany. Rośliny lubią, a nawet muszą być nawożone, aby obficie kwitnęły. W szczególności jeśli mamy je w doniczce, ponieważ w doniczce mają one ograniczone przestrzeń. Najlepszym sposobem jest kupowanie pałeczek nawozowych do roślin kwitnących. Nawóz będzie stopniowo rozpuszczał się przy każdorazowym podlewaniu, które w upalne dni wykonujemy praktycznie codziennie lub nawet 2 razy dziennie. Rośliny lubią wodę, jednakże przeżyją także suszę, ale ta susza może się jednak odbić na ich kwitnieniu. Petunie preferują stanowiska nasłonecznione. Jeśli ziemia będzie sucha, jej liście i kwiaty będą opadywać na słońcu. Należy je wtedy po obficie podlać i przenieść na chwilę w cień. Nie należy trzymać roślin w cieniu lub półcieniu, ponieważ będą one opóźnione w rozwoju i słabo będą kwitły. Nie przesadzamy też z nawożeniem, stosujemy nawozy tak jak podaje producent na opakowaniu. Rośliny są o tyle fajne, że mają fajną odporność na niesprzyjające warunki atmosferyczne. Już mówię o co chodzi, ponieważ jak je zleje deszcz, to one bardzo szybko się właśnie podniosą. Także to jest kwiaty się bardzo szybko podniosą, to jest ich duża zaleta. Oprócz petunii istnieją także surfinie, które są też tak naprawdę petuniami, tylko mają zwisające pędy. Mają one praktycznie identyczne wymagania. Istnieje bardzo dużo odmian w jednym i drugim przypadku o różnych kolorach i ciekawie wyglądających kwiatach. Rośliny te z reguły nie są atakowane przez żadne szkodniki, może z wyjątkiem szyc, a także przez choroby grzybowe, chyba że mamy długotrwałe opady deszczu i jest zimno, wtedy one mogą zachorować i wtedy trzeba wykonać oprysk preparatem grzybobójczym. Teraz jednak nowe odmiany i te z naszego siewu są z reguły odporne lub odporniejsze na ataki patogenów. Aby petunie obficie kwitły, należy usuwać im przekwinięte kwiatostany. Jednak należy parę zostawić, jeśli chcemy zebrać z nich nasiona. Aby rośliny nie zachorowały, nie podlewamy ich nadmiernie, tak aby ziemia, w której rosną, nie zamieniła się w błoto i nie było tam ciągle mokro. Rośliny, tak jak wcześniej wspomniałem, muszą rosnąć na słońcu. Należy także zwracać uwagę z nawożeniem, aby ich nie przenawozić, szczególnie azotem. Najlepsze podłoże do uprawy tego typu roślin jest to po prostu ziemia uniwersalna do kwiatów. Warto zwrócić uwagę, że takowa ziemia posiada już w swoim składzie nawóz, więc nawóz stosujemy dopiero wtedy, kiedy skończy się z tej ziemi. Ja szczerze powiedziawszy swoich petunii w zeszłym roku nie nawoziłem przez cały sezon i tak dobrze kwitły. To nawóz używamy, jak one już naprawdę słabo kwitną albo mamy jakąś gorszą ziemię, żeby one po prostu obficie kwitły. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka, aby być na bieżąco. No i na razie.